Bwskang talni 5th December o BJP rok nuyungma gerebnai hinmani abono twi tamo sanai muchung? Actually naidi, chwng khai uansugo borok gathering khlainai hinmani je 5 tarikh o nuyungma o khlaithung, khlai khe hwnkhe chwng belai khe chajago. Tamoni hinba khlai khe chwng uansuknai je bongni ungko o Jonojati Morcha o Tiprasa bo tongna bile. Bubagra sudu rajniti bodolni borok ya, Bubagra chini bo raja. Chini ha Bubagra hinwi chwng jotono uansugwi tongo. Borok jodi Jonojati Morcha hwnkhe borok bo Bubagrano Bubagra hinwi uansukthai. Phiyaba chwng khe chajago borok phai gerepthung, Bubagra o jaga no ongkhor maya wngkha hwnkhe chwngbo nainai tamo khlai man. Phiyaba bongni bagwi jemon chini MDC Robindra sir sama hai puruskar ma rithai hinmani chwng khe puruskar se rinai hinwi uansugwi tongo bongno jodi gerep kha hwnkhe. Actually, tabuk tam sanai jemon chwng wanjwi hinnairok bodol te Chandan Chatterjee song agi bo humki rohorkha je nwng mano Bubagrani wngkono kuthum lainai, gerao rinai, ni buko phaiya bile. Tabuk bo BJP rok je kok sai tongmani Jonojati Morcha rok phai gerepnai hinmani obo bo danda no wngnai. Karon khe bongni khomota kwrwi phai Bubagrani nuyungmano je gerao rinai hinwi. Jodi gerao rikhe chwng bongno puruskar, o competition o puruskar tisa rima hai khe tisa rinai hin tongo.